Khulumkha friend, jotono no ani o channel o haino haino ang lamsogo nirokni friend Pepreti. So friends, ang aswk din biyang thang tong, biyang kwmai tong, thung kok nirok bai share khaiwani hi ang haino hai phirok phai phaina ha. So friends, ang aswk kwdwkma tamani bagwi no videos upload khaimaliya, boni karon khe hai je ang belai no depressed wngjak. Depression o kwdwkma thangwi ang kotorma sama gwlang khe paphiwi hahai bounce back khai phila ha. So tabuk ang ani daily ani life rogo twma cholai tong, bahai cholai tong, twma wng tong norok bai share khaisinai ang phirok phai phila ha, tamo hwnle ang tei kisi kwrwi norok kaisa se. Hwnkhe ba kwdwkma din ang bahai ni tamni bagwi depress hwnmale bekar bele mungsa chakri bakri kwrwi hwnkhe ba rang puisa ni obab wngkha hwnkhe ba depress wng thang jala ha. Hinkhe bekar tongo hino kaisa center bo tuition center bo ang khulukna laha ta. O tuition center ni kok no tabuk no ang sai khwnarwnai. So swkang chengra sinani tuition center ni bumung ba. So friends, ang ani tuition center ni bumung narwkha, phaidi bai koto tuition phwrwnglai sinai, mangnang tongwi de hai ma cha sinai. So friends, ani amo tuition phwrwng baiwi ang belai no kha khe no tuition phwrwng sinai chengla ha. Hwnkhe o tuition phwrwngmani jaga o no bahai ups and downs phaikha, bahai rok bo ani experience wngkha, twma rok khe ma barai lekha ang borok ni, mane borok ya chwrai rok ni, chwrai rok borok ka. Dako je phangkha. Hinkhe chwrai rok ni buma bupha bai bo hai kok rok no ang sai share khainai ta. Tei ang personal ba khe ma uansuk, norok ba khe ma uansuk, bo hai kok rok no bo chwng kisa share khainai ta. So friends, ani tuition institution no masa se borok, masa se employee bo wngkha ang. Nirok join khainai khe khaiphai ma bo, beton le mane magra ya kho, tani hwnmale ang walai lai tong kho, chwla chwrai rok ni buma bupha bai tani hwnmale hasa 5-6 bosor, sorry, 5-6 mas phwrwngma se taksa se beton rwya kho, taksa se rang rwlaiya kho. Tuition ni, ano rang de masa no tuition phwrwngma se. Tei o chwrai borok porikha fail wngkha hwnkhe, ba marks kom manla hwnkhe, sak se hwnjak sini. Ako friends, norok uansuk naidi, ang bo haino phwrwngwi rohorna ha ble. Tak swpani chaya ba ani de naikhe ba chwraini de naikhe ba buma buphani de. Ang phwrwng rohorna ha, ma rwi rohorna ha, hwnkhe ba buma bupha, buma hwnjaknai rokno, bupha hwnjaknai rokno nogo chogwi bwsano phwrwngdi kana. Bwsa aphuru se ang phwrwng rohormani loge loge si ha phiyok srok chwrai rokno. Hwnkhe ba hai o ma rok pha thwng tong bai le ha, twma twma buphang rok pha kasai tong bai le, hwnkhe ba pora bo pokbai sinai, bini khe marks bo kom phai sinai. Je brain sak ekdom kisa kisa chwrai weak kuk rok hwnkhe ba fail phano jasinai. Hwnkhe aro sade ang chaliya wngna. Ani responsibility, ani responsibility loge loge buma buphani bo responsibility tongo na bole, bwsa bwtwi no kaham khe phwrwngani. Bwsa hai ano kaisa si hwnlai, nas na jani uthan tera. Nas na jani uthan tera. Hakhe phwrwngna nango tuition ni loge loge. Tabuk omo hai kok sana khe baksa buma bupha hwnna, hinkhe ani chwraino ba mwthwi ni ma tong se twma, bo boni life no enjoy de khai ma tong se twma, hai de nogo jaga de pore ma tong se twma. So ang bo hai buma bupha no ang hwnma musugo je ani kok no please kaham khe deeply bujijak bai di, je ang norokni chwraino ta phiyok di hwnya ba ta bo thwngdi enjoy ta kharwi di hwnya. But khwna soni khe exam wng sinai hwnphru ba tei kisa kaham khe chwng phwrwngna le nangnai bwle, hakhe se borok marks kwrwi khai mannai bwle. Norok kisa buchimani thangdi do, omo hai ya chwraini mentality kisa soft do, borok daiti pokgo. Chwng sa se pok tongo, borok pogo ba tamo ba, borok le kwtal kwtal khusi. So haini bagwino phwrwngmani loge loge exam rok tong hai khe bisi guri rwya khe swkang phwrwnggrawi exam rw rwdi. So tuition teacher no haya hobwi nini bwsak kuchuk kamaya, sak bo kisa responsibility nangma nango. Time o mwthangdi, time o chaldi, time o phwrwngdi. Hai hote nini bwsa rwngna, mwthang tei. So, ang bwsa kwrwngno kok salainai ta. So, friends, friends ya, ani student rokni mama bupha song. Ang rwng rwngya ni koko thanglaimani kok ya. Chini chwraino bahai khe chwng phwrwngmanai o kok si. So, hai khe no ani life cholai tongo, ang tai khe no walai tongo, ani omo student rokni buma bupha rok bai. Walai philangkha, halai philangkha, walai philangkha, halai philangkha, tei hwnba le hai mwkhang sonai bwchalai liya bwle. Hakhe ma tong jala hakha, hakhe ma tong hakha nini bai Pepreti ba. Waisa ma walai le, waisa halai le, ako waisa bo ma walai lai hi hai. Sara jibon ni mwkhang soi bo tonglai maliya bwle, teisa ma bai tonglai sinai, hakhe ma tonglai sinai kha. Ani satro phaile ha, ang thang ha do phwrwngwi sinai. Kwbwi ang thang thang tei pok song ha ani tuition center no promote khaimani bagwi. So friends, ani tuition center ni bumung khe Phaidi Bai Koto Tuition Center, lekha pora lai sinai, haide mangno mai masa sinai, lekha pora bo samung nango si. Bahai khe bumung rok masa kwbwi ang confuse wng tong ho. Phaidi Bai Koto tuition center phadi lekha porlai sinai. Ei, bahai khe chwra masa sinai. Friends, so ani tuition ni bumung wngkha Phadi Bai Koto, Phadi Bai Koto tuition center takle lekha porlai sinai. Norok jekhe phano nini bwsa bwtwi no twi phaiwi ani tuition center rok phaibai di. Kom fees o no ang nono ani bwsa bwtwi rok no phwrwng rohornai, kaham khe bo phwrwngnai. Porikha pass wngya guarantee, porikha pass wngya khe misi dutha ang nono charwnai. So friends, om hai hwnwi ang ani channel o, mane, ani video o jaga thang jak nai ta. Please ani friends, ani videos no like, tei ani videos no share, tei ani channel no subscribe khai mani thap pok lai di. Peace. Tei bokhorok kisa kwsa.